Okay. Daddy, daddy, you are a big boy. For this recession, you do reception. I dey suspect you. Who dey do reception for Buhari era? I shock when I see menu. After small chops, big chops still dey. I hope no be buffet. Daddy, if no be say Bible say make we no dey swear. I nearly say, I swear to God. If you do buffet here today, you go enter news tomorrow. Because these people no get news again. You, daddy, you just dey make all the, everybody don popular now with, oh God. Bet tomorrow you go see for news now. Those dancers wey wear soldier uniform, you go see am for news. Apostle Suleman employs soldier to guide his church. Anything wey go just make dem enter news. And daddy, you know where funny? To, now you no go come fit deny. You know why I like daddy? Daddy no dey even answer. That once they do that thing, daddy dey behave like man-made God. They get ear, you no dey hear. Where daddy no go fit deny am. As dem dance, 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 na him the boys come stand for in front, come salute, him come stand up. You go see people, if na lie, why they dey greet am? Nigeria, everything, everybody in this country right now, since this new government enter, we don't know wetin dey happen. When they dey come, they promise us change. As they enter, they change the promise. Right now, this na the only country for the whole world where you go see somebody dey reverse for roundabout. Wetin cause am? Confusion. You see when mama dey sing, papa just stand up, just come out. See that romantic moment. Mama, na so make message dey be, I don tire. Which one be say every day? Man of God go dey preach, people go dey sit down like say person die. Do something extraordinary. Once daddy say, "I see the spirit," mommy, you go just stand up, just give am. "Oh, baby, you dey preach." Mwah. You are a preachist. Everywhere go dey shout, "Ginger, whoa, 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 whoa." Ah, everywhere you dey dull. I like this. Oh, no, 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 no. Daddy, it's been a long time I saw you, and then when they say na birthday, I say, "We are coming." Who be them? They're not rich. You know the funny thing? When you speak, they won't keep you quiet. Me nko, if they quiet you, I no go talk. Who am I? Imagine as I dey now, they come arrest me. Na pride for my family now. Na because na daddy that they do like say, me, no, as I dey now, you just read news tomorrow, headline, comedian, Acapella, arrested by federal government. Now you go dey tell your guys, "Oh, but that guy don make am o." Na him and government dey get problem now. No dey quarrel, mumu, mumu quarrel. Federal quarrel. Na me go dey tell my lawyer, "Don't speak yet o, don't speak." We quarrel, federal quarrel. Now, they do everything and then they expect us to keep quiet. When they wan buy house, they go go US or they go go UK. They wan go treatments, they go go Germany. They wan born their children, they go go US. They wan go vacation, they go go Dubai. When they die, they come bury them for Nigeria. Nigeria na cemetery. Which kind nonsense be that? Do things, make everything dey here. Everybody now don tire. We used to think that the officials were corrupt. Right now, we don confirm say corruption is official. Everything don turn around. You no fit, anybody wey dey here, wey dey go abroad, go attest to am. When we go abroad now, we no dey buy anything, we just dey price am. The exchange rate don humble everybody. Me and my friend Funny Bone, he just look me, say, "Akapi, oh, but we don make am. Mo go buy something." I say, "Boy, pounds na 610 o." He say, "Forget that thing, we are big boys." Now we enter the shop. I know say average Nigerian man will not dey press calculator. Once you call the amount, we know am. Our esophagus dey function. Immediately you call 1,000 pounds, somebody go just shout 600,000. We know am. Now we enter the shop. Now I ask the woman, "How much for this shirt?" The woman said, "98 pounds." Now that my friend, now look me. "Oh, leave am, leave am, leave am, e too cost. Na 42.5, na bulletproof. Come on, come on." As we come out for the shop, now he say, "Mo go buy shoe." As we reach where they dey sell shoe, na I ask the woman, "How much for this shoe?" The woman say, "600 pounds." Even me, I no know when I ask the woman, "How much for naira?" She say she no know. When I go back to my hotel, go calculate am. That time, exchange rate, 600 pounds was about 380 something thousand. And I bin wan buy four shoes. That is, I come buy shoe 1.6 million. Me. Wait, I go carry full tokunbo, enter inside another tokunbo. I dey craze. Except I go wear the shoe, reach filling station, say, "Hey, where you? Full tank." Full tank, na my new car be this. Oh, Daddy, we just love you anyhow. We love you scatter. We love you craze. Dem don reach. If we start, dem no go even fit stand. We na only us on our own, we be blogger. By the time I tweet, all my fans tweet, dem fit talk. See food everywhere make sense. I dey like this food, this party be like say na Yoruba people dey cook. Because no, Yoruba party na the only party where they share food from beginning. If ask anybody, once you enter Yoruba man party, na from door they dey share food. Before you sit down, somebody go smile, come meet you. We have rice, gbegiri, amala, tuwo. See, I don go MC wedding for Akure. My brother, if you see food, if you see food from like somewhere here, somewhere here, to here, to here, only my mind. They wan take food, kill person. And that day, the food na buffet. And buffet is not good. You don't do buffet around poor men. You go go village, oh. If you want to do buffet, do buffet around big boys. Big boys no dey chop anything. They'll just reach the place. I know say those days, buffet, you dey serve yourself. But under Buhari era, buffet, somebody dey that side wey hold the spoon. Because they no trust una. Some of una go serve una plate, serve una plate. Una plate go come be like another service point. People go come dey queue for una back. Now, big boys, see the way they dey eat buffet. What's this? The girl go say rice. Rice. Him go look time. It's late. Just give me salad and juice. Poor men. Na basin e dey find so. As you see the basin, you come dey smile for the girl wey dey share the food. How are you? The girl go say, "Fine, yes, you people are doing well. Everybody is happy. See, see, everybody is happy for you." What is this? The girl go say, "White rice, put am." What is this? Jollof, shift the white one, put am. What is this? Fried rice, no let am fall, put am, we don pay. What is this? Plantain, oya, put small. What is this? Pounded yam. Eh? You never tell me say pounded yam dey. Wait, I dey come, I dey come, I dey come. Oya, oya, put pounded yam. Which soup be this? Egusi, put small. Wetin be this? They go come call something wey no know. Tasty Boristus. He go look him brother. You know am? Him brother go say no. Eh, put am. People dey chop am, they no dey die. Put am, put am. Okay, I wan comot with this now. I need the band. Just 2 minutes, 2 minutes. I no go take. If we get section, man. When I see daddy children, it gives me joy. Beautiful children. That's the result you get as a fine man. You marry fine woman. Your children go fine. If you are here, in your mind, you know you are ugly and you are single. I beg you in the name of God. No marry wowo woman. If not, you go born herbalist o. I don go MC one burial. The man wowo sotey when he die, they no fit use him own picture for obituary. They come put him pikin picture. Under they come write, "This boy papa just die." Una good night, good night.